Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hildegardis Indah Rambu Malairu, NIM 2011 B0035, Prodi S1 Keperawatan, semester 4. Di sini saya akan mempraktekkan video fisioterapi dada dan batuk efektif. Baik, di sini kita prainteraksi itu menyiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Ada tempat sputum dahak, handscoon, bengkok, stetoskop, tisu, perlak. Sebelum melakukan tindakan, kita mencuci tangan terlebih dahulu dengan 7 langkah. Permisi, selamat pagi. Apakah ini dengan Ibu Tika? Perkenalkan, saya perawat Indah. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif pada Ibu. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret pada Ibu. Yang pertama, apakah Ibu bersedia? Kita pertama melakukan auskultasi terlebih dahulu ya, Bu. Misi ya, Bu. Kita periksa bagian dadanya terlebih dahulu. Kita melihat apakah ada bunyi runki atau sekret. Misi ya, Bu. Sini aku bantu bangunkan. Masang handuk dulu. Lakukan fisioterapi dada. Antara bagian lobus kanan paling belakang. Setelah itu tidurkannya kembali. Kemudian kita memasang handuk lagi di bagian dada. Kita palpasi dadanya, ditepuk-tepuk sedikit pelan-pelan. Terus menaruh nafas atau tapak di depan Ibu. Terus minumkan airnya terlebih dahulu sebelum mengeluarkan dahak. Menyuruhkan pasien tersebut untuk menarik nafas, terus menghembuskan nafas. Diulang sampai 3 kali atau 4 kali. Terus mengambil tempat sputum dahak, terus sambil menepuk di belakang pasien untuk mengeluarkan dahak dan ditepuk. Terus membersihkan sekitar mulut Ibu tadi, pasien tersebut yang mengeluarkan dahak. Melepaskan alas Ibu. Membantu Ibu menidurkan kembali seperti semula sambil memakan rapi Ibu. Terus mengevaluasi apakah gimana atau Ibu nyaman atau tidak setelah dia mengeluarkan sekret.
istirahat. Terus mengauskultasi kembali, pemeriksaan kembali tadi pertama. Habis itu auskultasi kembali, terus lepaskan handphone. Terima kasih. Oh, in video soalnya.